Já, ég byrjaði 1958 hjá flugfélaginu og flugfélag Íslands og var þá á Douglas DT-3 og Katalínu, PBA, 5a og við flugum til skiptis á Douglas og Katalínu og munurinn á þessu og núna að það tók okkur eitt kvöld að læra bæði á Douglas og Katalínu sko, það var bara eitt námskeið, tók tvo tíma og klukkutíma hvort hvora vél og síðan að fara í þrálendingar á Douglas og þrálendingar á Katalínu og þá var bara tekkurinn kominn, síðan byrjaði að vinna daginn eftir. Þetta mikill munur eða setna þegar maður í þrjár vikur á bóklegu námskeiðum og svoleiðis. Hérna, áttu þér eitthvað uppáhaldsflugvél sem þú hefur unnið á? Sko, þristurum var náttúrulega mjög skemmtileg og ég var aðstofa flugmaður á þristi en að DC-8 held ég að sé þú svo vel sem ég allavega kunni bestið. Bara, það var svo skemmtileg vel og gaman af flugunni. Man stóðu til hérna sammenningu loftlega og flugfélagsins? Já, já, ég var eftir henni. Og hérna, var það ekki mikil hasar? Það var tölvöld mikil hasar. Ég lendi nefnilega í því að ég byrjaði á flugfélaginu og fórsetið loftlega og maður var svona litin vafa sem mögum að báðum stöðum. Sko. Þegar við varum á loftlega þá voru að tala að ég var í flugfélagsmaður og flugfélagsmenn tölum að ég var loftlega maður. Þannig að ég lendi svolítið í líði að tilhætti. Sko. En allir þessir erfileikar í sambandi við þessa sameiningu, er allt bara gleymt og grafið í dag hjá mönnum? Ég held það, en ég samt hef ég orðið var við það svona þegar menn koma saman að það er svona aðeins eitthvað enn svona eitthvað gamalt en ég held nú að það sé meiri góðu enn svo les En manst þú eftir stofnun FIA? Nei. Það er fyrir þína tíð? Það er fyrir mína tíð En finnst þið FIA hafa gert mikið í að breyta kjörum flugmanna? Já. Það var náttúrulega bæði kjör og svo var það kvíldatím og annað sem að náttúrulega gjör breytt öllu að þetta er ábyggilega eina flugfélagi eða sko eina félagi sem við gert eitthvað í þessum málum því að maður bara vissi það kunningjarnar sem voru að vinna hjá hinu flugfélagunum að hvernig maður farið með þá og það var miklu betra allt hjá FIA og ef eitthvað kom upp þá gast alltaf leita til þeirra þú stóðst ekki einn í einhverju þrasi sko. En veit ekki að ég nefndi ykkur dæmi þetta, sko, hversu, já, nei, ok, aldrei, skilja. Það er kannski ekki beint dæmi, en ég bara manni í verkvöldum og annað, þá var náttúrulega að vera að hóta að reka mann og svoleiðis og þá var maður ekkert, maður vísaði bara á FIA og sko, sagði við erum bara í félaginu og þið talið við þá. Það var mikil hjálp í því að það var alltaf verið að hóta rekstri, brott rekstri og hóta hinn og þessu og svoleiðis að það var náttúrulega mjög gott að hafa sterkt félag á bakvissi. En finnst þið FIA hafa stuðlað að bættu öryggi í flugi? Já, ég held það nú. Ég held það svona með mörgu að það, þeir náttúrulega voru með þessu öryggisnefnd og allt alveg frá því ég mann eftir og þar var farið yfir mörg mál og það var nú eins og kannski það er ekki vist að því munið það, en í Keflavík var náttúrulega vantaði mikið þegar við byrjum að fljúga þar. Það var ekki ægilega saðflugnum en á eina braut og það var verið að berjast í þessu í mörg ár og ég hætti sko 1999 og þá var ekki komið ægilega, það var vísu búið að komið fyrir síðustu brautuna 29, eða hvað heitur hún ekki 29 í dag? Já, 02 líka. Já, það var líka við aðflug þar. Það var ekki komið á koru að þessa brautin hafði vísu búið að ægileg sem var komið en það mátti ekki nota það, sko. Ég man alltaf að hafi byrjað 2000 að ég held að þeir hafi stöðla mikið að því að berjast fyrir þessu og öllu mögulegu í sambandi við öryggismál. Og hvíldarregluna náttúrulega, þær eru stort öryggismál. Já, hvernig voru þessar hvíldatímareglur í gamla dag? Það voru nú bara sem minnst um það, sko. Þannig að það var bara flogið bara með að menn bara stóði í lappirnar? Já, við máttum fljúga á Douglasunum 1000 tíma ári, minni mig að hafa verið 900 að 1000 tíma, ekki hvort það er. Síðan eftir að þóttirna koma þá náttúrulega minkaði flugið tölvert og það var náttúrulega því að þakka menn fór að benda á það að það var
það var miklu, miklu tíðari ferðir á þóttanum meir flugtók og lendingar heldur en á hinum vélunum. Við fórum kannski til Ameríku og stoppum við 3 daga í New York eða eitthvað star og allt upp í viku en þarna var bara einn annan eftir stopp og svo lýst að það gjör breytist. Segja okkur frá aðeins hérna flugulegtegundum sem þú flugst, eiginleikum þeirra og svona? Já, hérna, ég flug DC-3 og Katalínu og síðan fór ég á DC-4, var þar bæði, ég var nú ekki flugmaður á DC-4, ég var siglingafræðingur í 1 ár, en fekk svona hálgildins flugmaðstekk á DC-4. Síðan þegar DC-6 kom hjá loftlegum og þá fór ég þar sem að stóða flugmaður, og síðan flugstjóri og síðan kom CL-44 kanadærin og þá fór ég sem aðstofaflugmaður og síðan sem flugstjóri árinu setna. Svo kom DC-8 og þá flugum við nú öllum típum áttum, alveg þessum elstu og yngstu og síðan kiptu loftleðir þarna eða legðu til að byrja með DC-8-63 sem var þá þessi lengda Super 8 sem kvöldu var. Það var náttúrulega alveg allt, nýjustu græjur og allt í henni. Og svo kom þegar 737 kom að þá sótti ég þar og var þar í nokkur ár. Og svo var ég á 757 í fjögur ár. Og aftur svo á 737 endaði þar. Já, það má segja, Þóra, að þú hefur flogið bæði í gamla tímanum og í þeim nýja á fótöldinni. Myndur þú segja að það hafi verið erfiðara flugmastarfið þegar þú byrjaðir heldur en svo á fótöldinni? Þetta er alveg að mínu áliti, það var sumt erfiðar í gamla daga en annað mikið erfiðar í dag. Það er ekki alveg hægt að vantaði náttúrulega mikið að tækjum og græjum en það er bara, það breytist allt. Svo koma þóturnar og þá koma nýjar kröfur og öðru vísi. Ég held að sé ekkit minna erfiði eða hvað þið kallið að vera á nýri vél en eins gömlu. Það var sumt betri í gamla daga og sumt betra núna, náttúrulega. Tækin alveg óhemju góð og góða græjur á flugvöllunum sem vantaði mikið hérna í Kanada.